Nchino mung'ino Mheshimiwa Jerusha Momanyi muchumba we county ya Nyamira ase ibaga ria abantu ba Nyamira nigo turi no moichano monene ase ng'encho twasiretie omong'ina Catherine Nyamato omong'ina obeire gagokorera abantu emirimo ya ogokumia. Omong'ina oyo niga asirete abruptly ekagera tokanyora chishoki abantu abange muna koreng'ana tobire togokwana na abantu baitu gweta igo muna mama county nare koira ribaga riane ria bene gokwana na abantu ba minto ba Nyamira, abantu ba minto ba Kisii in general amo ne country yaitu ya Kenya korwa eng'ore ya bene ase eng'encho ya ogosiria omong'ina bwa ogokumia omong'ina esucha omong'ina otegetire ribaga riaye ria bene gwesacrifice ase eng'encho ya amang'ana ya ogokinia ense yaitu kobua mono oyo obeta arora ase eng'encho ya okoigorera abang'ina ba Gusii bonsi pi ekero nere orenge omong'ina omotang'ani koba omochumbe bwa national parliament yaitu ya Nairobi ase ya Kenya chingaki chiria ekero abete nominated in 1992 ase obomaene bari tora abarai bono iga tosa korwa ushuhuda muna omong'ina oyo abeire bwa eng'encho enene. She has been a mentor chingaki chiaye niga arenge oyo bwa ogokumia omonto togokora reverence ekero otaete gokwana egento ogoteba ng'a mabuna omong'ina Catherine atebete na intwe nabo tokonyara muna omong'ina Catherine agokora na intwe twakwanire ase eng'encho Catherine naro natotibendi naende togokora aya ase eng'encho Catherine nere otororeire muna abang'ina ase igo twabeire togosiria omong'ina bwa ogokumia omong'ina bwa eng'encho enene oyo twategemeete nonya mbono iga inche twabere tokuumera n'omong'ina Catherine Nairobi n'omong'ina Alice Chae twabere tokuumera na barabu chingaki echi munande oborai chintunda chinyinge togosemania twaborania amaswali twatebania getiga togokora iga ase eng'encho intwe twabeire abang'ina bare elected ase county yaitu ya Nyamira ase igo twanyorete amang'ana ano ogoichana okonene chingaki echi ekero efamily egenderete korera abantu ba minto ba West Mugirango ase omong'ina Catherine aiboire naende boiga ase asogete nimanyete naino moigwete obororo mono ekiagera omong'ina oyo okorire amang'ana manene ase constituency yaitu ya West Mugirango nabo igo no Nyamira engima nsa kobatebia ase omong'ina akunire na ase atambe ase igo nare goteba ng'a pole efamily ya Nyamato pole omogaka osirete lakini rende twakobabeka ase obuya bwa Nyasaye ekero bono iga abantu bagenderete korera Nyasaye aba ogwancheru kwaye naende abarende naende aba ogosemeri goetania embera naende ekero abana baye banyorire ogoichana okoiga nabarabu twabasabeire Nyasaye agenderere koba prepare erinde nari baranyore chinguru bachake korengera erinde naki omong'ina mama omwabo agochikoba gakoenigo na intwe abantu ba Nyamira NCP igo nare kobasaba ng'a mwendere gosabera efamily eria naende tobaamo tobe tayari ase eng'encho ya ogoprepare ng'a ng'aki eseremoni ya omong'ina ominto oyo okorire emeremo ya ogokumia oyo influencerie ebinto ebinge ase Kenya na inse ya na isiko ya Kenya naende oyo okorire amanene kera omokungu ore Nyamira oyo osogete isiko agokwanera so abang'ina bari baminto mwensi bari omong'ina akunete nabatebiri pole tiga tochama tobwaterane erinde torore naki toranyara koba tokobanga amatanga y'omong'ina ominto.